bula, ni bula, vinaka na sema mai. Sa ni bula, ni bula. Vinaka, vinaka na sema mai. Ni bula mai Australia. Ni bula mai Niusiladi. Isa. Ni bula, ni bula. Vinaka, vinaka na sema mai. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Toso tiko ga na noda tarakoro, se na noda dau veitalanoa ena mua ni macawa, na siga Vakaraubuka, Vakarauwai vata kei na Siga Tabu. Da marau sara na siga vinaka nikua ni da sema sara tiko ki Aotearoa. Da marautaka sara ni dua na wekada e sema sara tiko mai qo ena ceva kei Niusiladi. Ia ni se bera ni da sureti koya mai me na vakamacalataki koya mada vei keda. Eda keitou vakabula sara tiko yani na lewe ni timi qo e Hawaii. Vei kemuni kece sara na veiwekani o ni sema tiko mai ena porokaramu vinaka oqo. Vei kemuni na sema tiko mai Viti, vakabula sara tiko ki na 14 na yasana vakaturaga ena noda vanua. Nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veitalanoa ena iVolamata ena yakavi vinaka nikua. 8 tiko na kaloko mai Viti vata kei Niusiladi, i Hawaii oqo sa 10 na kaloko ena bogi. Ia keitou se siga Lotulevu tiko oqo. Au kila ni siga Vakaraubuka tiko mai Niusiladi, vaka tale ga kina mai Viti. Ia, ena siga vinaka nikua, ka vinaka nikua e dua na turaga oqo me noda vulagi tiko, ena mai wasea tiko ko koya vei keda na veika e cakava tiko ena vuku ni nona vakadidike kei na nona vuli. Totoka sara na veika e keitou mai ciqoma tiko ena nona sasaga vakavuli, na nona susu cake mai kei na bula ni sasaga. Vakauasivi tale ga na tabana ni vakadidike e tiko kina o koya, e baleta sara ga e dua na ka e talei vei keda na iTaukei, qo na noda qele. Eda marautaka sara ga vakalevu ni tiko eso na luve i Viti, gone iTaukei, era sa solia tu na nodra gauna, na nodra kila ka, me rawa ni da vukei kina na iTaukei, me vakararamataki na noda rai, vakatitobutaki na noda kila ka, me levu tale na ka me da kila ena vuku sara ga ni taukeni ni noda qele. Ia na yakavi vinaka nikua, eda sa na vakabula sara, eda na gole sara ki na ceva ni vanua o Aotearoa, ena vanua o Christchurch. Au kila na vanua oqo eda kilai tani tu na ratou na dauqito rakavi na Crusaders, ratou na timi na Crusaders. Canterbury Crusaders. Ia me da na taroga mada na turaga oqo, e qito tale ga na Crusaders se dau sarasara beka ga ena gauna ni qito. Ni sa bula vinaka noqu weka, Paula Raqeukai. Isa, ni bula vinaka marama weka. Ia, matai na noqu vakavinavinaka vakalevu vua na turaga ni solia tiko na gauna vinaka oqo meu mai veitalanoa kina vakalailai. Kena karua, ia na nomuni taro ga, ia dou sarava tu ga na matimi ni Crusaders ena vanua oqo i Niusiladi. Au vakavinavinaka tiko kina na yakavi nikua, vakabula tale tu ga na yasana 14 kece i Viti, vei dela ni yavu vakaturaga eso, vakakina o Rotuma, Rabi kei Kiwa, vaka e keitou mai Vanua Levu sa dau sema tale tu ga o Rabi kei Kiwa. Sega ni dau guilecavi. Io, vakavinavinaka tiko vakalevu na taro, sa vakabula tiko yani. Kena karua tale ga na vakavinavinaka tiko vua na turaga tau, o Sakiasi Veitogavi, vaka na veisureti a caka, vaka ga na ratou veisureti na keitou mai Lomaiviti. Ke qai lai tukuni ga vei keitou na itukutuku, sa tu, sa soli oti na itukutuku vei kemuni. Qai lai tukuni vei au niu sa curu i loma, au sa vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Au sa masulaka ga, au sa kila ni na, keu na vasuka na noqu druka o yau. Au sa masulaka ga vua na Kalou me yaco tiko ga na lomana. Ia au kila ni dua tale na itukutuku, dua na gauna vinaka mo rawa ni mai wasea kina so na ka ni vuli, so ni ka da sa curuma mai ena veigauna sa oti. Vinaka vakalevu. Isa, dina, dina taucoko sara, Paula, na nomu vakamacala, eda marautaka ni da sega ni kila tu na noda bula e veisiga, so na gauna dau yaco so na ka e vakaibalebale, sa dodonu beka ga me yaco, so na gauna da dau rai. Isa, rairai sa kena gauna dodonu beka ga mo a vakaitavi. Me vaka na ka o tukuna, sa sega ni o suka e muri, kevaka o suka e muri, o sa na druka vei iratou na nomu tauvu, ia o sa na bolebole ga. Au marautaka ni na yalo ni yalo sara ga mai Cakaudrove e sa tiko sara ga vei kemuni, o sega sara ga ni veisuka e muri. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Noqu weka, na nomu solia mai na nomu gauna me daru mai veitalanoa nikua. Ia rairai sa kena gauna oqo, me vaka na ituvatuva daru sa tuvana tiko mai, keirau ga ni o ni vakaveikilai tiko kemuni vei keimami. Na nomuni vuvale, nomuni tubu cake mai, kei na veika o cakava ena vuku ni vuli, me yacova sara ga na tiki ni gauna daru veitalanoa tiko kina oqo. Ia rairai daru na wasea vakarua, talanoataka mada ga na nomu tubu cake mai, nomuni vuvale, oti ya sa qai daru rika yani na ulutaga ni vuli. Donu vei kemuni ya? Donu vinaka, donu vinaka. Ia. Ia. Ia, vinaka vakalevu marama weka, ia na toro tiko na gauna vinaka oqo na vakavinavinaka tiko na kena soli tiko na gauna talei oqo, rawa ni vakamacalataka na noqu bula. Vei keda kece na veidela ni yavu i Viti, na yacaqu ga o Paula Daniva Raqeukai. Au cavutu mai na koro o Lakeba, na tikina ko Saqani, ena yasana vakaturaga o Cakaudrove. Io, na matavuvale, noqu matavuvale e Vunisekoula. O yau ka ni vakaraitaka tiko beka na ivola tou sa veitaratara tiko kina. Au susu ga mai, volai tu ga vei na noqu nana. Na yaca ni noqu nana o Salote Tavaga. Ratou lewe va na luve i noqu kuku. Koya e volai tiko na kuku Jone Raqeukai Kurukuru ni Siga. Ko na yaca au sa raitaka na Kurukuru ni Siga, au qai sega ni vakayagataka. Au sa nanuma vakayagataka toka na Raqeukai, e via rawarawa vei au ka ta, e totoka toka ni vakayagataka mai na yaca na Kurukuru ni Siga, via duatani toka na kena irogorogo, sa rauti ratou tiko mai ga na kena qase mai vale. Io, na noqu nana e qase taudua, e tarava na qase levu vakacegu i Lotu Wesele Viti, o Reverend Doctor Epineri Vakadewavosa. Tarava sara ni dua na noqu momo, tiko ga mai na koro, e tiko, sa tiko i Suva oqo, qase ni vuli, sotia tale na nona gauna, o Rusiate Tunaulu. A qai muri sara na noqu nana, nana Kuini, koya nana Kuini Kele i Viti na Ranati. Koya yaco koya na gauna lako mai kina i Viti na Ranati na 1953 beka se 58, dua na yabaki au sega ni tara vinaka tiko. Ia ratou na susugi au cake mai na noqu se ka lailai. Se vula va ga sa tarai au na, vei noqu na sa kali, sa ratou qaravi au sara noqu kuku. Au vakaraitaka tiko ni au sucu mai ena dela ni taudaku ni vakamau, na noqu nana, na tamaqu, au na acknowledge-taka tale ga ni tiko tale ga ena koro ga Lakeba, ena tokatoka o Niudamu, ena mataqali o Vunidrugu, ena yavusa Vunidrugu. E noqu na vanua volai kina o yau ena tokatoka na Yaya, mataqali na Korolevu, yavusa o Teiteciva. Io, keitou vakatikotiko ga na koro Lakeba, na koro ni noqu kuku. A nona mai tiko i kea, Ratu Iliano Vuruna, koya na kuku, a nona salu, a nona vanua ni qoli, toka na kena tukuni, a lako mai vei keitou na gone. Io, acknowledge taka tu ga na yasana vei na ruarua na itubutubu. Io, vaka ga niu sa mai register toka ga na yasana vei noqu na, na register taka ratou na noqu kuku na Jone Raqeukai, Kurukuru ni Siga. Au kila keitou sa rokova toka kina ratou na noqu momo, ratou na noqu nana, na yasana bibi ya. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou ni vakadeitaki tu na lakolako ya. Ia me yacova tu mai na gauna oqo. Io, kila ni susu, noqu susu cake mai, sega ni ka rawarawa. Ena kila ni da bula, na bula ni struggle, sa kai ka vula va, na susu mai kei na noqu nana. Vakakina vei noqu sa mai tara na noqu nau. Sa qai noqu nana lai vakaosi tale i Dogotuki ka ciwa, walu mai, vitu mai kina na noqu na taciqu. Tou se sa vakaoti kece, sa qai vo tu ga qo dua na noqu brother lailai. Tou na taciqu, tou tolu na, keitou lewe va na tagane, va na yalewa. Tou lewe walu kece. Ia, na yasana vei noqu ta niu vakamuria, eratou lewe va tale ga, rua na tagane, rua na yalewa. Ke mai kaya tiko na marama ya, keitou vei lewe 12 sara tu ga keitou, kena, au mai kena naba dua tiko ya, au sa qai na yasana ruarua ya. Au kila ya na background ga ni noqu matavuvale. Ia vakavinavinaka vua na Kalou na rarama ni vosa ni Kalou sa tiko vei keda na gauna oqo. Eda sa rawa ni vakasema vata kina na matavuvale. Eda raica ga na kaukauwa ni Kalou. So na gauna e cakava na tamata, ena gauna ya, au tara lesu na itukutuku ni talanoa baleti noqu kuku. Gauna na kena veitarogi vanua na 1923. Ga ni a caka kece i Viti. Na kena mai volai. Tiko beka ga so na duidui ena loma ni koro, ena tou koro Lakeba, ena Vunidrugu. Au na sega ni na vakamacalataka, kila ni ka yaco tu na gauna ya, na qai mai, ka ga talanoataki vei au. Ka vakavuna kina me keitou sega ni volai tu, na sa qai lai volai tale e dua na koro o Vuniwai, na vanua tikotiko o Teiteiciva. Ia keitou vakatikotiko e Lakeba, baleta ya na nona koro ni salu o noqu kuku. Ia na gauna ya, gauna bolebole, au vakavinavinaka ni lako curumi mai. Lako mai na vakalekaleka ga noqu dau qaravi, dua noqu nau levu tiko sara mai na Kilikoso. Na ka qai tukuni vei au ni se ka lailai. Bera na yabaki dua dau se sucu tiko me sa lako noqu na. Au sa qai dau sucu tu vua dua na bulumakau. Dua na bulumakau tu mai na Kilikoso. E susugi au me dau vakasoli kina na sucu, mo gunuva ni se ka lailai, na gauna eda sa qaravi kina. Yaco mai sa qai mai tu tale tu ga i Lakeba, tu na nodatou koro vakatiti na Bubu, na koro ni vagalala ni vale. Au dau lai qaravi tale tu ga ena koro ni vasu ni noqu na ena tu. Ena tikina na mataqali o na Waimala, ena yavusa o Korololo. Levu na gauna tale ga dau tu i kea, vei na koro ni noqu nau o Repeka Sogovono, koya susugi au tale tu ga mai. Io, vaka tu na draki, yacova ni mai leqa na neitou kuku na 1974. Mai leqa kina noqu kuku o Jone Kurukurunisia Raqeukai. Sa qai susugi au tu ga mai noqu nau, yacova ni na kalasi tolu, sa qai mai rau veivuke na, sa qai mai tarai kina na, mai susugi au kina noqu momo, na qase levu vakacegu, Lotu Wesele, Viti kei Rotuma, o Reverend Neri Vakadewavosa. Ka vata kina noqu nei, o Titilia Raiwalai Vakadewavosa, marama ni Vaturua mai Nakelo, Tailevu. Au vakavinavinaka ni veisusugi vinaka lako mai, toso cake mai kea rau qaravi au, se vaka ga na sa tamaqu tinaqu tu. Vaka kina tale ga ratou na noqu momo mai na koro, na yasana vei noqu na. Au mo tukuna ga i ke sa bau vaka tale ga na drill caka vei au ni se ka lailai. Kila ga na drill tu mai na koro, e. Io, levu na drill, drill ni cakacaka vakadonu, savasava, kei na bula ni struggle, e sa tiki ni noqu bula mai ni se tu mai na koro. Yadra vakamataka lailai, keitou mai na koro mai, au na kila toka mai na Cakaudrove, neitou vurevure ni lavo levu tiko na niu. Io, na yadra cici niu, na vili niu, na ka kece ya, sa tiki ni bula mai. Noqu momo qo Rusia tu na ulu ni dau tu i koro, na koro. Koya sa qaravi au na gauna ni sereki, vata kei iratou noqu momo tale, dua sa leqa, Vilibani Rova. Vata kei dua noqu momo e dau Nepote Rodrova. E dau tu ga nona gauna ga ni dau toso mai, levu tu ga nona dau lako tu. Io, dau sema tale tu ga mai, vata kei noqu nana lailai o Queen. Io, ya na draki ni bula lako mai kina, susu mai na bula ni lotu, bula ni qaravi Kalou dina, bula ni vakararavi vua na Kalou, bula ni struggle, cakacaka vakadonu, savasava. Ka sa tiki tu mai ni bula noqu qai tu vaka tu mai, e. Na drill ni tamata me vakadodonu, dau tukuna na ka dina, ka dodonu, sega na lasu, na veika kece ya me sa kua ni qai caka. Oya na draki ni bula lako mai, yacova sara ni sa mai lako mai Nausori, vuna vuli talatala tiko kina o noqu momo, Davuilevu, qase levu vakacegu. Mai kalasi tolu kea na kalasi va, Me yacova ni levu sara na itokani mai vei sotavi ira kea, kina qai mai vuli vata tiko. Dewa sara yani Niusawa, vanua matai ni drau lesilesi na noqu momo. Niusawa Methodist. Mai kea na 1980, mai kalasi 6 tale kea. Sa bera niu qai dewa mai Matavatucou. Au kila ni a sa tu ga na nona tuvatuva noqu momo me kauti au mai QVS. Baleta beka ga ni curu i bure. Vata kei na nona veikilai tu ga, vata kei na turaga qasenivuli. Veiqaravi tu na gauna ya mai QVS o Master Nathaniel Rika. Au vakavinavinaka kina ni qai mai lako i QVS, na ka kece au qai lai vulica i bure, au sa vulica rawa tu mai na koro, mai vale, na bula ni vavarau, na bula ni talairawarawa. Sotavi ira na gonevuli mai QVS, levu sara na veitokani vinaka na veiyasai Viti. Kemuni veikilai mai kina. Levu na noqu senior boys, noqu junior boys, kemuni veikilai. E dredre tu na veidau rau sema tu vavinaka. Me yacova sara tu mai na gauna oqo. Sema tu ya. Toso mai na vuli, form 1, yacova na 86, sa iotioti ni yabaki mai QVS, ko tukuni tiko. So vei keimami na lai vuli QVS, keimami back private yani, keimami back private lesu tale ga mai. So ya na vakarau ni vuli mai Matavatucou. Eda dau ciqoma. Eda sega ni lai prefect kece, sega ni da na lai veiluta kece. E so vei keimami, e so vei keda sa na ciqoma ga ni da na back private yani, da na back private lesu mai. Bau tutu levu ga, bau soli tu vei au mai QVS, ratou na cadet unit. A bau lai platoon maka tu ni cadet, ni platoon number 6. Ka rau kena liuliu tiko dua na turaga wekaqu ni Pati Idia o Abdul Kadir, sa tiko Niusiladi qo. Vakakina vei Kanala Kitione Tuniwasara, sa nodra director of legal studies tiko na mataivalu. Rau ga ya, rau bau, rau na noqu liuliu ni QVS Cadet Unit, platoon number 6. Au mai kena platoon maka tu. Toso sara na vuli, yaco sara mai University ni Ceva e Laucala. Ena 1987, ni kila vinaka, 97 na gauna ni ku Viti. Io, sotava levu na dredre. Matai ni ku noda vanua, matai ni gauna yaco kina, keitou matai ni yabaki tiko na foundation USP. Sa tiko noqu vakanananu, au a gadreva tu ga meu lai vuli land surveyor. Ya na noqu sa kece tiko mai noqu tu mai koronivuli. Io, ka ni a shortlist taki qai mani yaco ni na yabaki ya, da kila ni a rua na ku. Sa qai karua ni ku, sa vakadeitaki ni keimami na dodonu me lako na matai ni yabaki lai caka vuli sa yago na surveyor se caka mai Niusiladi. Qai sa tukuni me keimami digitaka ga e dua na course USP. Sa keimami digitaka tu kina na course na land management. Koya e caka kina na land economics, koya lai tini kina me na caka valuation, na land economics, se na property officers, property management. Ya na vuna mai cava kina vuli, oti ya sa qai mai graduate mai na 1990, sa mai tekivu tale na cakacaka. Toso mai na cakacaka, mai tu na University ni Ceva, lesu tale mai na University ni Ceva, mai cakacaka tale kea. Me yacova sara tiko mai na 1998, lako tale na matanitu, lai cakacaka vakalailai na matanitu, ka ni caka gaunisala, na caka valuation ni gaunisala. Levu sara na vanua au tava, au cakacaka mai kina na private, ena kabani, vakakina na matanitu. Ka tarai cake kina noqu kila ka. Ka vinaka kina mai na ka au vulica, au lai apply-taka sara ena vanua au lai veiqaravi kina. 1999 sa qai lai vuli tale meu lai caka na noqu postgrad i University of South Australia i Adelaide. Au oti mai kea na 2001. Au vakasamataka tiko ni gauna kece au vakasamataka ni gauna lai vuli, e dau yaco tiko na ku. 87 yaco na ku. Au lai vuli tale na 2000, yaco na karua ni ku mai Viti. E rua vakadua na ku sa toka na 87. Vakadua na 14 ni siga ni vula o Me, kei na karua na 20 ni siga ni vula o September. Au kila vinaka tiko ya, baleta na kai 7 ni siga ni Okotova ni 1987, sa declare-taki kina o Viti ni sa republic. Sega ni dau guilecava rawa tiko ya, baleta ni au lako curuma tiko mai na gauna ya. Na kila vinaka, na kila vinaka tale tiko ga o kemuni, kau. Io, 2000 tale ga lai vuli South Australia, yaco tale ga na ku. Gauna ni ku. Io, sotava tale ga na gauna dredre ya. Oti au gole lesu, oti na vuli, au lako mai kina na postgrad. Sa qai mai cakava tiko na noqu masters, na cakava ga online, sa qai mai oti na ka tiko na 2012. Ni bera ni oti au sa mai sota mai USP na marama na watiqu, na marama ni Nabouwalu, Ono mai Kadavu. O Asinate Salabula, a vasu i Waciwaci. Na yanuyanu vakaturaga e Lakeba. Gauna oqo sa rua tu na neirau solisoli. Noqu matua vaka tu ga vei noqu momo, oti neirau vakadewa vosa. Kei na noqu gone yalewa o Elizabeth, Tavola, vaka tu ga vei iratou na sana vei na nana, kei na Nabouwalu, Kadavu. O koto e yaco mai kea na valenibula, lesu tale i Viti, lai veiqaravi tale tu na vanua ni University ni Ceva, levu na vanua lai veiqaravi kina. Lai lesu tale na School of Land Management, au lai saga na noqu tekivu ni noqu bisinisi, au via cakava noqu bisinisi na 2005. Yaco tale na coup. Ko na coup na 2005, sorry, 2006. Ko na 5 ni siga ni 2006. Ya sara ga sa qai vanua tavaca kina noqu bisinisi. Kina au raica lesu tiko na gauna dredre kece au sotava tiko. Au vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou ni rawa ni lako curuma tiko mai. A sa tiko ga noqu vakanananu meu na cicivaka ga e dua noqu bisinisi. Ya ga na vakanananu sa tiko ya. Au sa mani mai tiko ga na University ni Ceva ena vuku ni sotava so na dredre ya, ni toso mai. Au mai qasenivuli tu, vakatavuli tu na School of Land Management. Vinaka tale ga, vinaka vei ira gonevuli. Baleta niu vakavulici ira sara ga na ka au sa lako curuma mai. Vakavuli na kena qaravi, na kena dau vakadikevi na iyaubula, cakacakataki vakailavo, kena veika kece. Toso mai ya, sa tu mai 2018, au sega ni renew-taka noqu, yaco ga na contract, sega ni levu ga na, levu na, sega ni duidui, na levu ga na ka au vakananuma, sega ni toto, sega ni vinaka vei au na vuli na tiko na University ni Ceva. Au nanuma meu sa toso mai meu veivaqara research. Sa mai yaco sara tu mai kina Lincoln. Au mai interview tu na 2014. Kila ni kila tiko ke 2015 sa kawabokotaki na nodatou scholarship ni taukei na FAB. Au a dua vei ira sa mai shortlist-taki toka. Ia, ni sa yaco ya au sa sega ni yalolailai kina. Au sa masulaka tiko ga vua na Kalou niu gadreva ga meu lako. Baleta meu toso mada ga, vakavinavinaka ni tu eso na savings mai na FNPF, lako mai, mai vukei noqu lako. Sa mai tiko kina oqo i Lincoln University, au mai vakagadreva cakava tiko na noqu research ena gauna oqo. Vinaka vakalevu. E, sa totoka, totoka vakaoti na nomu vakayatotaka mai na nomu susu cake mai. Sega ni ka rawarawa na veika o sotava. Dua na ka au rogorogo vinaka vei au na liga ni veisusu e tara na nomuni bula, e totoka vakaoti vei iratou na nomuni momo, vei iratou na wekana, na marama tinamuni, e totoka sara vakaoti na liga ni veiqaravi. Vaka ni vakamacalataka tiko mai ya vei rau na turaga veiwatini, Reverend Doctor Epineri Vakadewavosa, vaka tale ga kina vei Radini Titilia Rawalai Vakadewavosa. Totoka dina, e, ni da rai lesu, eda marautaka na yalo ni veiciqomi kei na yalo ni veisusu, ka laurai tiko mai qo na dredre o sotava, e vaka era tatadolodolo mai e levu na matanikatuba. Dina ni vaka ni tukuna mai ya, ni veika kece o nomu gole tiko mai, o donuya kece tiko mai na ku taucoko, e? 1987 e rua, 2000, me lai yacova mai na 2006. Talei ni da raica na vanua o valakova, o Australia, gole tale ga i Samoa, kei na nomu gole tale ga mai Niusiladi, e veivakauqeti dina. Au kila na vukei keimami na vakarogo tiko ena yakavi vinaka nikua, keimami vakavinavinaka yani vakalevu vei kemuni, sa lako tiko mai qo na vakabula, tamai Epi. Vei kemuni, e, na nomuni yalodina kei na nomuni dau vosota. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Talei sara ga na nomuni laki vuli tiko qori ena Lincoln University. Ia me dua ga noqu taro, ena nomuni a laki, nomu digitaka, e, mo lako vei na land management na 1988, e, mo laki lakova yani na vuli me baleta na qele. Na cava mada e a vakauqeti kemuni ena gauna ya, ka vakacava mada na nomu vulica na ulutaga oqo me baleta na kena maroroi se vulica na veilawa eso me baleta na qele. Vakacava mada na kena sa laki titobu na veika o vulica me baleta na noda qele mai Viti. Rawa ni vakamacala mada i kea? Io, vinaka vakalevu. Ka ga au vakaraitaka tiko mai cake, koya ka ni 1987, ni baleta ni a sa tu noqu a sasaga na vuli sovea, sa shortlist-taki tu. Io, a qai mani yaco na veisau ya, baleta ni sa karua ni ku na vula o September, sa tu ni ga sa lako ga o ira na continuing student. Keimami na new student kece, keimami sa digitaka ga e dua na course i University ni Ceva. Sa keitou mani vakaraica toka keirau vata kei dua tale na gone ni turaga ni Kabara, tou vata ga mai Matavatucou. Keirau sa raica dua na course qo na land management, e vaka e course vou tiko. E qai tiko tale ga ni karua ni semester lako i Samoa. Ko na vakanananu ya sa tu ni sa gole mai qo na neitou gade i Samoa. Ko lai dua na semester i Samoa. Lai vulica na agriculture. Io, keirau sega ni kila ni au raica ni tuvatuva ni Kalou. Baleta ni mai vakaraica kina na kena tini vakaraitaka tiko mai. Levu na tamata era sa, levu na taukei, levu na kai Pasifika. Me tauyavutaki tiko na School of Land Management, me tauyavutaki tiko ga na 1980, I think 82 se 84 na University ni Ceva. Na kena raici qo ni da vanua da vanua size lalai tu ga na qele ena Pasifika, vanua lalai, noda resource. Ka gadrevi vakalevu me so na tabana ni gonevuli se na tabana ni kila ka, me da raica kina na yasana oqo na kena dau maroroi na dau yaubula, cakacakataki na kena value se na vakafikataki na kena maroroi na yaubula. Ka yacova sara na kena vatagedegede beka au sa mai donumaka tiko oqo. Na kena laurai tale ga na cava e tu na ka e tukuni tiko na non-market values. Oqo ira na, ko era sega ni dau vakayagataki na trade na makete ni veivoli. Me vaka na ecosystem kei na biodiversity, se vaka na kau, na indigenous cultural value, na manumanu, na ika ni veiyasana, na veivanua era tu na veimataqali, da kila tiko ni Viti e 411 tu na noda iqoliqoli. Gauna oqo sa 410 tiko ga na noda iqoliqoli. Ia na veivanua vaqoliqoli kece oqo e tu na noda kau ni veivanua kece, e tu na manumanu, tiko na veiyaubula kece oqo, tiko na kau, na vatu beka, na minerals la ga era tu. Oqo e so na tuvatuva e dau ka bibi kina ni da mai vulica na program oqo. E vukei keda kina me da raica vata na kena tuvani vata na ituvatuva. Me biu vata ka vakasokomuni vata ena noda tabana ni taukei, se o keda na noda mataqali. Dina ga ni sa tiko na NLTB, dina sa tiko na Lands, rau dau qarava tiko na tikina oqo. Sa ka bibi vei keimami se vei ira na mai vulica na tabana ni vuli oqo, me ra tekivutaka sara ga, me ra sa practice taka mada ga ena nodra dui yavu, nodra dui qele. Na kena sagai me form taki na land trust, me ra kila kina na cava na iyau kece e tiko loma ni nodra qele vakamataqali. Se na kena vosa beka vakaperitania, na inventory, assets kece e tiko ni dua na qele. Ya ka bibi. Ena noqu mai raica na tabana ni vuli oqo, na sa mai toso tiko na kila ka. Ena raica kina ni bibi oqo, so na gauna da mai cakava tiko na cakacaka ni kena valuetaki na qele. E valuetaki sara tu ga na qele ga, na kena trade taki na qele ga ena loma ni market. Ena donu tiko qori na supply and demand factors, na real estate market. Ka sega ni laurai na values o ira na yaubula, ko ra tu qo ko vakamacalataka tiko, na yacana tiko na non-market values. O ira na ka ni iyau vakamareqeti ni veika loma ni qele, ko tu na, ko tiko na qele, dela ni qele, kei koya tiko na veiuciwai, kei tiko na noda iqoliqoli. Koya beka dua na vuna levu, ka vakavuna tale ga na noqu sasaga ga mai, mo mai research taka na yasana qo, baleta ni bera tiko vakalevu na nodatou tabana mai na University ni Rewa, ena School of Land Management, na kena laurai na tikina qo. Baleta keitou sa levu concentrate tiko ga ena real estate market, ka sega ni raica tiko na value ni non-market values ni vei, na ecosystem, se na veiyaubula kei na biodiversity, ira na ka ra bula tu, vakavolivoliti keda ena noda dui qele. Sa cava toka mada ga i kea, Weta, qai toso tale. Sa totoka, totoka sara ga. Marautaka sara ga vakalevu, kila ni dua na turaga ni Tasiri, o Ulesi Radio. O kila sema tale tiko ga mai qo o koya na veitalanoa qo, dau sega ni calata o koya na porokaramu qo, keirau a sureti koya mai na veitalanoa ena vuku ni yasana ni Tasiri, e. Ni o koya e nodratou ranger tiko na National Trust of Fiji. Totoka sara na ka me wasea, vaka me kilai tale vakatitobu o koya na bibi ni nodratou raica na Sovi Basin. Mai na yasana ni Tasiri, era raica sara ga, au taleitaka na ka o ni tukuna mai qori me baleta na inventory, e? Inventory assets, dua na ka bibi sara ga vei keda na iTaukei. Na kena laurai na noda uciwai, na cava, na ika cava e tu e loma, na veikau, na yaca ni kau, na veimanumanu vuka, na veika kece oqo sa totoka dina. Au marautaka sara ga na mataqali veitalanoa vaqo. Baleta ni na nomu tabana ni vakadidike oqo e mai vukei keimami na vakarogo tiko yani me keimami taura vakabibi na veitukutuku eso me baleta na qele. Cava mada na nomuni vakasala vei keimami ena tiki ni gauna oqo ena vuku ni kena caka na inventory? Sa caka beka e levu na inventory na noda veiyasana, se cava nomuni nanuma, noqu weka? Io, vinaka weka. Au kila ni da cakava tiko na research, ni sa na tara ora ni sa cakava tiko na nomu tukutuku. Na cakava na literature review. Au sa mai wilika tale ga kina nomuni vola ni a vola, nomuni ira kece na dau volavola na Pasifika. E talei vakalevu ni vakasemata ya. Baleta ya e tiki tiko ni noqu volavola. Au raica mai, au vakadikeva mai na vei study sa caka oti, sa ni tara toka, sa tara toka na ni o keda na iTaukei e tu na ka da sema kina na vanua, na qele ni iTaukei. Vakatukuna tiko ratou na weka mai Naitasiri qo ni na solar basin. Ya dua na vanua bibi ena maroroi o Viti ena veigauna mai liu. Vavinaka ni ratou sa cakava tiko ratou, ratou sa tutaka sara tiko na kena maroroi ya, baleta ni ya vaka e center tu ni vanua o Viti Levu. Kena maroroi na wai, maroroi na ka bula. Ka da vakavinavinaka kina vei iratou me ratou na maroroya matua na tikina oya. Io, me vaka ga na nomuni taro, io, ka bibi vei keda na iTaukei na noda raica na tikina oqo. Au kila na tabana ni rara qele ni taukei sa vakayacora tiko, tiko na nodratou research department. Sa vakayacora tiko, au kila so na mataqali era sa cakava tu, ka vinaka, baleta ya na nona itavi tale tiko ga na NLTB ya. Me baleta ni NLTB na noda trustee na taukei ni qele e Viti. Sa tiko vei iratou na kena data, na kena information kece me ratou cakava. Au kila dau levu na gauna beka ni ratou lewe lailai, levu na nodratou cakacaka, eratou sega ni sotava kina na veika oqo. Ka sa dau ka bibi kina vei keda ga na lewe ni mataqali, meda sa cakava sara ga na noda, baleta keda na kila vinaka ga na noda landscape se na noda qele ga. E cava tu i kea, na vatu cava tu i kea, na kau cava bula tu i kea, vica na yabaki sa oti, na ika cava bula tiko na uciwai na notou loma ni drano ya, na vivili cava se na gauna cava dau caka kina na qoli, na season cava, na veidogo cava tiko ya sa vakacacani me na tei tale. Ya na ka bibi me caka kina na inventory, baleta ni mai caka e dua na development se caka e dua na cakacaka, me caka vaka beka na subdivision taki ni qele, se caka dua na ivakatorocaketaki na yasana, vakabibi ira na tu na yasana ni uciwai se na yasana ni matasawa. Dau levu na vakacaca yali. Koya dau ka bibi kina me sa tiko rawa vei keda na inventory assets, da kila tiko na cava e bula tiko kea. Ke sa na mai caka na development qo, cava sa na yali, cava na kena cakacaka vakafika. E cava, kila sa tu na lawa, sa tu na lawa na noda vanua, na environmental laws, sa tu ya, sa tu na acquisition laws, sa cava kece qo. Ia ka bibi ga me da dau raica sara ga na taukei ni qele se na taukei ni mataqali, baleta ni da, keda na iTaukei da taukena tu vakamataqali na qele, so vakavu, family ga, e so ra vakatokatoka ga, so vaka family units ga, so vaka descendant sara ga, na family descendant, nodra male lineage. Vaka tu ni so vei keitou mai vale, ni se koula. Dua na neitou kovukovu e tiko, na neitou kovukovu ya soli ga vei Ratu Iliano. Ko na neitou kuku ya. Ko na keitou trace keitou vei koya. Io, 82 tu na eka na qele ya. Ia volai tu ga i kea na qele ya, volai tu ga vei koya. Ratu Iliano Vuruna's agnates descendant. Ira ga na nona kawa. Io, ka bibi me na caka na tikina ya, kau saga tiko me caka kece ga vei keitou, ni bera ni keitou qai vakadewa yani. Ira na vo ni veiwekani kei tu na veikoro. Sa cakava tale tu ga eso, na gauna da sa tiko kina qo, kila sa levu na vuli sa lako mai, sa rawa ni cakava kece. Ia ka bibi ya. Sa sega wale ga na qele. E sa na gadrevi tale ga me caka na noda qoliqoli. Ai vei keitou na neitou koro e Lakeba, e dua na ika dau laurai tiko ya, au sa kila tiko ga na yacana na deu. Na yacana tiko vei keitou mai kea na deu, kuru ni deu. Au vakatrace-taka tiko na cava na common name ni deu, na cava tale ga na scientific name ni deu. Baleta na ika e laurai ga na vanua ya, noda side. Na vanua voleka na veidogo. Era dau lai qoliva tu ga ratou na noqu nana, ratou noqu nei. Ena veisiga. Gauna qo se lako tu na ika, se lako tu ga mai na ika, na deu. Io, ya so na vanua vaka ya qori mai, eratou mai Koro, na Vonu, keitou mai cake qo i Tawake, na Vonu, eratou kacivi. Eratou mai Vanuabalavu, tiko mai na vanua nei koro nei Qarase, na vanua dau lai silimi me rawa mai kina na ika, tiko na gauna dau silimi. E tu kece na ka qo i Viti, qo na yacana na indigenous cultural value. Ira na ka kece qo, era attach tu vua na qele, attach tu na noda vanua. Keda na vakacacana, keda sega ni na maroroya vinaka, e sa na yali, sa levu sara yali sara tiko. Ka na mai vakavuna kina na sega ni vinaka beka vei ira na weka, ira na noda kawa mai muri, me ra qai raica na veika qo. Sa ka bibi baleta ni sa tiko qo na gauna ni volavola, na gauna ni technology. Sa dodonu sara me da maroroya vinaka. Sa totoka mada ga i kea weka, io. E, sa totoka dina, sa kamikamica dina na veitalanoa qo. Ko qo vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kauta sara ga mai nomuni bilo ti, se bilo coboi, se dua na bilo katakata, me da rogo italanoa. Sa rogorogo vinaka dina, noqu weka, na veika o ni wasea tiko nikua. O na, e veivakayaloqaqataki. Dua na ka au taleitaka na ka o wasea mai qo, ena nomu tukuna mai vei keda sara ga na itaukei ni vanua, e? Dina sara ga na ka o ni tukuna. O keda ga na tiko ena taukei ni qele, taukei ni vanua, eda na kila na noda iqoliqoli, eda na kila na cava e tiko i waitui, se wasawasa, se waidranu. Eda na kila na uci ni vatu cava e tiko kina, dau vuka tiko kina na ga ni vatu. Eda na kila na veika lalai kece vaya, e. Ni vaka ni tukuna mai vei iratou na iTaukei Trust Board, e a tolia e vica tiko ga na lewe ni tamata cakacaka ena tabana qo, e. Kena ibalebale o keda na veitaukei ni vanua ni da vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, sa rawa sara ga ni da vakayaloqaqataki keda vakataki keda. Dua na ka tale ga au na rawa ni bolei ira kina vakauasivi ira na cauravou, gone yalewa beka so sa ra taura ivola beka mai, ka ra se ra wawa cakacaka tiko. Qori dua sara ga na ka ra rawa ni ra cakava kevaka ra tiko voli mai na koro, e. Donuya tiko na gauna qo, na gauna ni sogobutu tiko ni mate qo na COVID-19, rawa sara ga ni sa na caka na veitalanoa ena loma ni koro, me caka na, me volai tu vakaivola. Totoka sara ga, au marautaka vakalevu. Ia na nomu laki vuli qo i Niusiladi qo, e tiki tale tiko ga ni nomu cakava tiko na nomu PhD research, noqu weka? Io, dina sara weka, io, e tiko tiko ga noqu vakadidike na noqu research thesis qo. Au dau sega ni matau vei au mo tukuna PhD, dau vinakata ga vei au mo tukuna ni research thesis, baleta ni au kila ni tiki ni research e vakananumi tiko ni PhD sa rui dau rogorogo levu tale vei au. Dau vinakata mo tokatoka na research thesis, baleta ni dua sara na tabana ga vata i koya. Ko na sa na daru veitalanoataka tiko na yau bula, e. Au tara tiko kina na ka ni noqu research thesis. E tiko na kena dau compensate-taki na valuation methods, kena compensate-taki na qoliqoli. Na kena dau vakacacani na iqoliqoli. Au vakavinavinaka kina e levu sara na marama era marine biologist era semata mai na itukutuku. Qori vaka tiko qori kemuni o Doctor Vuki, tiko sara mai Guam. Levu sara era sa dau cakava qo, levu tu tale ga mai Viti. Keimami veiwasei tiko na tabana qo. O ira tiko na marine biologist, o yau tiko mai na tabana ni qele. E, kila, ia rau mai sema tiko na qele kei na wai, rau mai sema. Sa na donu kina me da devise-taka e dua na vanua me da mai cakacaka vata kina qo. Ira na marine biologist, o ira na land resource economist, se na land management. Baleta me ra cakacaka, e sega ni keitou na tiko ga mai keitou na qele, tiko ga ratou na tabana, ratou na tiko na waitui se na wai. A dodonu me keitou mai sema vata me laurai na cava na ituvatuva me rawa ni cakacakataki kina na veika oqo, na values, na iyau bula kei tiko na noda vanua kece. Sa so na vanua, mataqali na vanua i Viti sa vakayacora tiko na kena caka oqo. Sa tiko na NGOs era cakava tiko na ka ni qoliqoli management ena veiyasai Viti sara na veiqoliqoli. Sa da vakavinavinaka kina. Ia sa ka bibi ga vei keda na taukei ni qoliqoli kei na taukei ni mataqali, me da kila sara tiko o keda, me da cakava na kena records, na kena inventory, tuva na kena ituvatuva, baleta na rawarawa kina ni keda sema vata kei NLTB, o ratou trust-taki tu vakalawa na kena laurai na ka qo. Baleta sega ni da na cakacaka tiko o keda vaqo, o ratou na NLTB cakacaka, baleta vakalawa o NLTB e lewa tiko na noda qele, vakatorocaketaki ni qele. Na ka ga me da cakava o keda na taukei ni qele, cakava na noda land trust, ko tukuna tiko, se na noda ka ni qoliqoli management. Dua na ka meu vakaraitaka ga kina na iqoliqoli, ni sa na rawa ni kila tiko beka. Na iqoliqoli Viti e rua tiko na mata, e rua na lawa e rau cici tiko, se dual law. Na imatai, o keda noda taukei ni qoliqoli, o keda noda tiko ga na rights ni vakayagataka ga na iqoliqoli. Sega ni dua na noda legal rights. Ya me vakadodonu tiko vei keda. Na matanitu e nona na legal rights ni qoliqoli kece e Viti. Wili kina na drano, na waitui, na uciwai. Ya me matata tiko vei keda, ni na taukei na gauna qo me da kila tiko. Sega ni ya na gauna e caka mai kina na gauna mai davo na noda lawa. Io, keda raica vakamalua na history au mai vakaraica tiko qo, ena 19, sorry, 1881. Bera 1881, na mai governor tiko kina, na kovana tiko kina i noda vanua, o William Devoe. Ka sa rui rogoca vaka tiko vua na gaunisala Devoe Road, io. William Devoe sa mai governor tiko kina i Viti, talai ni Kuini, kovana. A qai bose ira na turaga mai Ba na 1875. Tara vaka, io, na vamuria. A qai tiko na nodra kauwai, baleta ni sa tiko na ni soli mai Viti o Peritania. Era qai nanuma, vakacava na iqoliqoli, sa soli na qele, soli na qoliqoli tale ga. Vakacava na ni kauwai, me na suka tale mai na qoliqoli, me na suka tale mai vei keimami. Io, Na marama Queen Victoria, ni na tiko na, sa tiko noqu vakavola tiko na ka ni research. Sa tiko tale ga na ivola ni na rawa ni vakaresearch-taka, ni na raica. Ia lako mai e dua na nona pledge na marama bale na 1881. Vua na secretary ni colony na gauna ya, ka kina vua na turaga na kovana, o William de Vos. Me vakaraitaki vei koya ni na qoliqoli kece e Viti e sa soli, e pledge-taka tu na Ranadi, me na soli tale ga vei ira ga na taukei ni qele, vei ira na taukei ni qoliqoli. Me vaka ga na nodra taukena na nodra qele. Ia, dua na itukutuku levu. Dua na itukutuku e tu na kena volai tu va history e tu. Au mai dikeva tiko ka raica. E sa dua na malumalumu levu a yaco na gauna ya. Io, mai na 1881, na kena qai mai duri na Native Land Commission na 1958. Gauna sa tu mai caka me vakalawataki na qoliqoli. E sa yali na itukutuku ya, e sini kau mai na itukutuku qo vua na Ranadi, na nona pledge ya. Eratou sa cakava ga e dua na lawa baleta ni a sa gadrevi na kena qolivi na dri na gauna ya. Baleta ni sa demand na dri Viti, era lako mai ra valagi levu, lavo levu rawa. Ka ra sa solia kina na restriction a tu me sa biu laivi na restriction me rawa vei ira na kai valagi me ra mai qoliva na dri. Ka ra sini taleitaka na taukei ni qoliqoli ena noda gauna ya. Qo na lawa qai mai vakatikitikitaki tu me yacova sara na 1974. Sa soli oti o Viti, sa tu vata iko Viti. 1974 sa qai mai buli tale e dua na lawa na cabinet paper, 1974, 1978. A rau mai bulia tale na cabinet me pasitaki ga na kena cakacakataki, na kena dau compensate-taki na vakacacana ni qoliqoli. A sega ni tiko i loma na veika kece au daru vakaraitaka tiko ya me vaka na cultural values, na ecosystem, o ira na non-market values. E sa wili ga ni dua ga na compensation sa i koya ga ena dua ga na season ni qoliqoli. O ga ya sa wili. Dua ga ya, sega ni laurai tale na season. Kila ni keda mai Viti tu na season ni qoliqoli, gauna ni balalo levu, balalo lailai, na gauna ni nuqa levu, nuqa lailai. Na veivanua kece e Viti tu na season ni qoliqoli. E sini laurai vua ya na kena cakacakataki. Sa mai va tu ya me yacova sara mai na kena mai saga o Qarase na 2006, na qoliqoli bill. Ia da kila na kena isi, a mai yaca, a mai sini yaco na lewa, mai yaco sara kina na kena vuaviritaki na matanitu. Ia, so na itukutuku bolebole e baleti keda tu na iTaukei. Meda na raica vinaka na kawa iTaukei na gauna oqo, baleta ni sini ka rawarawa, e sini vinaka meda dau raica na history, meda dau raica lesu. Ka rawa ni da koduka mai na veika vinaka, cava ra da rawa ni cakava vei ira na noda kawa mai muri. Baleta ke sega, e sa na tevu yali sara na veika oqo, ka na vakavuna kina eda na tarogi keda o ira na noda kawa. Cava eda sini cakava kina e dua na ka. Iqo tikitiki na noqu vakadidike. Ko na biuta e tikitiki noqu research. Ia vavinaka ni soli vei au dua na kena gauna vinaka na Kalou mo rawa ni mai tiko vaqo, cakava. Ka vakadeitaka tale ga na noqu bula. Ni veikilai vavinaka sara vata kei koya, niu raica tiko na noda iyau. Vakabibi e vanua oqo Niusiladi na 2010. Sa mai recognize-taka na matanitu o Niusiladi na nodra customary fishing grounds kece na kai Maori, ira na taukei ni vanua oqo Niusiladi. Oya me vaka toka sa dua na precedent case tu vei keda i Viti. O Niusiladi, baleta ni vanua voleka toka. Ia na 2010 sa qai mai taura kina o Niusiladi na itukutuku ya, na gauna pasitaki kina na nona lawa ni marine law me baleta ira na customary. Sa mai recognize-taki na customary fishing grounds. Io, gauna bolebole, na noqu vakadidike ga e toka ga na vanua ya, kena cakacakataki ga na value se na iyau bula. Io, kila tu vata kei na bolebole, au na gadreva kina na veivuke, e vaka ira qori o kemuni kece sara ga era ka ra vola na itukutuku baleti Viti, baleti keda na iTaukei. Ena vakasagai me vakumuni vata na itukutuku ya, meda raica. Io, keda e duavata sara ga na kawatamata. E duavata ga na noda ivakarau, duavata ga na noda itovo. Meda na raica vata maroroya, baleta ni sa caka rawa ga o Viti ya, sa na rawarawa sara na vo ni Pasifika. Sa totoka mada i kea, io. O, sa totoka dina. Marautaka sara ga na nomu veidutaitaki Viti kei Aotearoa, e? Dua dina na itukutuku marautaki yani da raica. Vakasamataka sara ga na vica na yabaki sa oti era valataka toka na wekada na Maori, e? Me baleta na Seabed and Foreshore Bill. Dua na gauna balavu, e? Na nodra tagicaka tiko, tagicaka tiko na wekada na Maori. Qo sa tukutuku rogorogo vinaka sara ni sa mai vakadonui. Me vaka na ka au sa tukuna mai ya, e? Kevaka sa rawa me ciqomi ena matanitu o Niusiladi, sa dua sara ga na ivakaraitaki vinaka ya. So there's a case. da rawa ni da raica kevaka sa rawa vei Niusiladi, ena rawa tale vei ira na vo ni veiyatu yanuyanu ena Pasifika. Baleta ni ena noda yanuyanu era cawiri tu kina na waitui, e? Vata kei na wasawasa, e tiki tu ni noda bula, e sega tale ga vaka o ira na noda qase dredre mera wasea na noda qele vata kei na noda iqoliqoli. E vaka ena nodra rai o ira vakaitaukei, e rau tautauvata ga. Ena veika kece e yaco tiko ena dela ni qele, e sema tale tiko ga ki na loma ni wai, e? Sa totoka dina na nomu vakadidike. Keimami nuitaka tu vei keimami na vakarorogo tiko yani qo ni na vuavuai vinaka na nomu vakadidike, ka keimami kila na veika o sa cakava tiko qori ena lai yaga sara ga vakalevu vei ira mai vanua. Totoka sara ga, totoka vakaoti na veika o ni wasea tiko mai. Baleta ni so na gauna, vei keda na itaukei ni vanua ena veiyasai vuravura, vaka so na gauna sa da dau yalolailai ena vuku ni kena sa mai veisautaki na lawa, ia qo sa qai mai sema lesu tale kei na veika e yaco tale ena 1875, 1881, da qai raica kina na veika ya vatonaka mai na marama o Queen Victoria, ena nona, e se tiko ga vei koya na nona vinakata o koya me kakua ni kaliraki tani mai vei keda na iTaukei na noda qele vata kei na noda iqoliqoli. Ia da marautaka qo, ena vuku ya gona kina qo na yaga ni vuli, se vakacava noqu ya? Na yaga ni vuli, na yaga ni vuli kei na vakadidike. Isa, kena ibalebale dua na ka na levu ni wili vola o cakava tiko qo. Tama ni wili vola qo, qai so na gauna ni moce tiko na rua, tolu, ka me da sa murai. Ni kila ni sa ni lako vo tiko kemuni na kila tiko. Sa levu ga na wili vola, levu ga na dike. Isa, sa qai vo tiko ga na golegole lesu i Viti, mo lai cakava na noqu data collection, baleta niu tolu tiko noqu case studies mai Viti. Oi, o, sa totoka sara ga. Nikua sara ga au vakamacalataka tiko vei Lavo, au kaya tiko vua, isa, au vakasamataka lesu tale na gauna ni vuli, e? Vaka ni dua na gauna ya au sa ra moce na lewe ni koro, sa ra moce na lewe ni vale, au se yadra voli ga, au se volavola tiko na 2, 3 na kaloko mataka, 4 na kaloko mataka lailai. So na gauna sa lako mai na veisureti ni soqo, au sa tu, au sa vasuka. Au sa tukuna, dou rairai dou sa lako mada ga, au sa tiko mada ga, e. Au kila na cavuta gona kina na vosa vakaperitania na sacrifice, e. So, some of us have to sacrifice for the betterment of others. And it's a wonderful sacrifice. Dua na tamani bolebole levu, eda raica na yasana vinaka, e. Baleta na noda yadra tu na bogi kei na noda solia tu na noda gauna ena dua na gauna mai muri, ena sega wale ga ni yaga vei keda, se vei iratou ga na noda matavuvale qo, vaka na ka o ni cakava tiko qo, e yaga sara ga e noda vanua mai Viti, vaka tale ga kina vei ira na wekada ena wasa Pasifika. Wow, sa totoka dina. Kena ibalebale na nomuni na gole i Viti, o ni na lai cakava mai na nomuni vakatataro, oti ya sa qai lesu tale mai Niusiladi me mai vakaoti na nomuni volavola, e? Io, io, na vakatau tiko ga, io, na lako mo lai base tu ga i Viti, baleta ni noqu data tiko kece mai Viti, sa rau vakadonuya tale tiko na suka e sake, ke mani sega ni dola na border, au sa base tu ga mai Viti, ena vuku ga ni cut cost tale ga, na kena raici na yasana kece, rawarawa vei au, baleta ni sega tiko noqu scholarship tu na tu. Cakava rawa mada na stage 2 qo, na stage 2 qo sa lako tiko na yau. Oti na stage 2 sa ratou na qai raica ni sa siviraki vinaka, sa ratou na qai rawa ni dolava vei au na kena gaunisala. Io, vakavinavinaka tiko vua na Kalou, sega ni yalolailai kina. Au vakavinavinaka tiko na ivakarautaki. Baleta ni sega ni dua na ka da na rawata vakarawarawa tu ga, e, da na bunotaka, ko ni tukuna tiko, e, yadra bogi. Ko na so na gauna sa na sega ni vagalalataki iko mai na veika tale eso. Ena vuku ga ni nomu sasaga tiko, sa da vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou. Dina ga ni da lako curuma tiko na gauna dredre, lako tiko na mate na COVID-19 i vuravura kece, vakakina na Pasifika, vakakina na noda vanua lomani o Viti. Sa ka bibi ga me da na masu tiko ga, da na lolo tiko, da masulaka tiko na noda vanua. Baleta noda vakabauta tale ga, da sa na cakacakataka ga i ke, baleta na bula ga na noda vanua. Ena vuku ga i Jisu Karisito, baleta ni koya ga keda sa, keda kece na iTaukei, eda susugi kece mai na lotu vaKarisito. Noda sa na mai sema vinaka kina, au kila ni sa na taucoko sara na noda ilakolako, noda level ni vakabauta, na rawa ni vinaka kina noda ilakolako na iTaukei. Vinaka, vinaka. Sa ka dina sara ga, dina taucoko. Au nuitaka ni na rawa ni dua na gauna mo drau na sota tale ga kei na wekaqu mai Naioti, o Professor Steven Ratuva, tiko tale ga qo o koya na i Christchurch, na University of Canterbury. Io. Io, koya tale ga e levu na, Io. Io, dina sara, keirau sa sota tiko. O koya mai Levukaiyale na vanua ya, vakaoti tale ga kina noqu nana levu. O Nai Digegele, vakaoti vei ira Master Tomasi Matanatabu. Na tamadratou na Musu na Masi, na Kemueli Musu na Masi, Elai Musu na Masi. Io, levu sara, e dua tale ga na, io, koya na, e dua tale ga na ka levu tiko mai vei iratou mai Naioti mai Levukaiyale, oya na ika, o koya dau kacivi tale ga. Tiko i kea, ya tale ga e dua na vanidia vinaka. O koya tu tiko na ivanua kece e Viti e tu na solisoli oqo. E dau tiko na gauna e kacivi kina, e. Io, Professor Steve Ratuva, turaga vinaka, e dau ivakasalataki vakalevu sara, levu na ka kila vinaka tu. Sa guide-taki keda tiko. Au vakavinavinaka vakalevu vei koya ni dau veitaratara tale tiko ga mai vei au. Sa totoka. Koya tale ga e sa levu tale ga na ivola e vola, e, ena vuku ni na koya dau vola sara ga vakalevu koya na TK, traditional knowledge. Vata kei na nomu vakamacalataka tiko mai ya na noda vula makawa, e, ena noda traditional calendar. E lako vata sara ga kina, e, na kena vakayagataki na gauna era dau cabe mai kina eso na ika, ena kena se na veikau eso. Eda dau vulica tiko. Dua na ka au dau talei sara ga vakalevu vei au. Na noqu se gone lailai mai au se dau vakasamataka o noqu na, e. Ni se bera ni dau lai voli ika. Dua na gauna au vakasamataka se gone yalewa lailai. Au raici koya ni raica cake dua na vunikau, qai raica i muri, qai kila i muri na vunikau ya na nuqanuqa. E raica cake o koya, qai raica o koya ni se tu. Mani kaya sara o koya ni na siga ya, keitou dodonu me keitou lai voli ika mai. Mani sigi voli kina dua na ika. Na gauna au sa tubu cake tiko mai kina, au sa qai lesu tale mai vei au na tiki ni gauna. Au tarogi koya sara, ina, na cava na vuna ko raica kina na vunikau, qai semata kina nomu, sa tukuni iko me kua ni voli na ika na gauna ya. Sa qai vakamacalataka o koya, qai kaya o koya na gauna ya, ena rawa ni gaga kina na ika. E sega ni kena gauna e dodonu me voli. Kila, au sega ni guilecava rawa na tiki ni gauna ya, ko beka ya na vuna au rairai dau, au dau taleitaka kina na veitukutuku makawa, baleta niu raica au na veitukutuku makawa ya e mana, e. Era dau vakayagataka na noda qase, koya ko sa rauta gona kina mera bula balavu tu. Baleta ni ra kila vinaka tu na gauna mera laki qoli kina, na ika cava me laki qolivi mai, na veimataqali kau cava era se, kei na veika kece e sema vata tu. So they have a very symbiotic relationship. Ni da raica na veika e tu ena qele kei na veika e tu i wasaliwa. Totoka dina. Dina sara, dina sara. Isa. Wanana, vinaka, vinaka vakalevu na nomu wasea tiko mai na nomu tabana ni vakadidike. Keimami sa vakanuinui tu ni na toso vinaka na nomu vakadidike. Me vaka ni tou marautaka tiko qo na vula kei Lomaiviti. Au kila ni nomu italanoa qo ratou sa na druka sara ga nomu tau mai Lomaiviti. Ia, au kila ni tiko so na nomu isema se so beka na italanoa makawa. Rawa ni o talanoataka mada e dua beka na italanoa vinakata mo wasea vei keda nikua? Oi, sa dina, io, vinaka, o koya tukuna tiko ga ni ratou na vakabibi ratou mai Gau. Na veiviritaki cakava i loma. Koya tukuna tiko ga, wele tu, sa lai biu na cau, sa mani kei sa sega ni druka kina. Io, kila na isema ga vakavanua tiko, ni da raica levu na kila vinaka tiko na nomuni vola, ni tukutuku. O keitou mai Cakaudrove mai, ni na sala vei keitou, keitou na Vuai, na Vualiku ni Vuaira, kei Natewa Bay. Na North West Coast of Natewa Bay. Mai vei na noqu kuku ya, noqu rogoca mai vei iratou na noqu momo. Talanoa ni noqu momo Rusiate Tunaulu. Vakakina vei iratou na noqu nau, o Repeka Sogovono, ni tukuna vakamacalataka tiko. Ni gauna i liu, se gauna ni sevu, ratou mai vei iratou noqu kuku ya, e sega ni lai sevu, se bera kina o Tui Cakau ya. Keitou lai sevu sara tiko vei ira. Dua na itukutuku na vosa ga mo na muria tale. Io, ke bale ke triste keitou toka ni lako mai vaya, Verata, i Bua, qai takoso mai vaya i Macuata. Na vanua lakova mai na itaukuku. O Kuku Ratu Iliano, e. Tara ga na kena itukutuku ni ratou le 12. E kena dua koya vaka gone taudua sara vei ratou. E dau kilai tu ni tamata qaqa na ivalu, e dau kilai ga na tamata qaqa na toso tu mai ya, e. A mai yaco na Cakaudrove Wars, sa caka i, gauna caka Cakaudrove Wars, sa caka i Somosomo na gauna ya. Na gauna vata tiko na 1860 beka, na koya mai lako mai kina mai mate kina Wainiqolo, na qaqa mai Toga. Ia vakaitavi tale ga i kea o ratou na neitou qase qo, io, o Ratu Iliano. Takoso vata tale ga, lako tale ga mai na kerekere vei koya me lako na veivuke ya. Io, levu tale ga ratou na qase mai na raica na history, lako mai na wilika na history, lako mai ratou na lako mai Verata, ratou na lako mai Ra, ratou na lako sara mai Ovalau, Lomaiviti. Io, ni sa da sema tu ga i Verata, sa da kila ni sema tale tu ga i kea o ratou mai Kubunaiwai, o ratou i Ovalau, o ratou i Batiki, Nairai, o Moturiki, o Gau vata kei Koro. E sa da na vakasemataka vaka na sema vakavanua e tu ena noda vanua, e, da na raica lesu ya. Io, ia beka na vanua sema tiko kina vakavanua keitou, na Verata ga, sa na Verata ga, sa lako ya i Bua, sa lako me lesu tale ni vaya, ni vaya me muri e lesu. I Bua, i Lekutulevu, na vanua keimami lai tiko kina, na vanua ni kilai na kodroga, na cala tiko Lekutulevu. Vanua keimami lai yaco mai kina, era ni bera ni veitosaki ira na qase i Vanua Levu. Noda veitosaki era sa ni vaya, lako tale vaya i na yaco sara ni Lau. Sa mataka ni so na vanua mai Lau ya, na vanua ni vakawati sara kina o yau, na vanua e vasu kina neitou na Waciwaci. Ni vakarogoca tale na italanoa, na Waciwaci ya e kauta ga mai na vosa vakaCaudrove, na waci ga. Na vanua era sema tale tiko mai kea. Dina ni ra sema o Toga, ena qai raica kea. Ni koya na koro vakawati kina i Ono, i Kadavu, Nabouwalu. Nabouwalu ga vata ga, Nabouwalu ga mai Bua. Tiko tale kea na Nabouwalu. Da qai raica. Era sema vata tu ga na ka na veikorokoro na yaca kece qo, na Lakeba vei keitou na neitou koro, tiko na Lakeba mai Macuata. Qai tiko tale na Lakeba mai Lau, koya na yanuyanu Lakeba o Lau. Ke bale na yaca e veitosoyaki tiko, ke bale na tamata ga era vei na migration trend ga ko a toso na gauna ya, e. E vakavuna tu noda sema vata tu kina keda na veiwekani. Oya beka na isema o rawa ni tomika rawa na vanua, ena vanua e sa na loma i Viti. Vata kei keitou mai Cakaudrove, ia tiko tale na talanoa eratou talanoataka o ira na qase, vaka ratou na qase mai vanua so, ratou talanoataka vei au na gauna lako kina e sotavi iratou mai Gau, ratou qai tukuna vei au, tau, kemudou mai Cakaudrove, kemudou na veiwekani ga i vanua so, sega ni dua tale na vanua i Gau, vanua so ga. Au kila ke ratou vakarorogo tu mai Gau, ratou na rawa ni kila beka, i Gau, i vanua so vata kei Somosomo. A vanua lako mai kina na vu mai Cakaudrove. Nona mai tawa i kea, baleta kila tiko keda na veitauvu, rau na veitacini tiko ga, e dua vata tiko ga noda vu, e. Lako mai kea i vanua so, rau qai mai veitalatala i kea, qai lako yani Cakaudrove. Io, tu na talanoa ya, ratou talanoa mai Gau, vaka ga na itukutuku dau tukuna tiko, na wekana tu mai Gau. Sa na vinakati me na verify-taki tale vavinaka so na italanoa. Na kena vakamuri vavinaka. Io, ia na italanoa ga eratou talanoataka tu mai na ratou na qase. O yau na noqu isema ga au raica, ena yasana ga eratou talanoataka mai vei au, ratou na noqu momo, ratou noqu nau, ni lako mai na veiwekani mai na yasana i Verata. I Bua, sa qai lako mai vei keitou. Na keitou sema kina. Ena qai raica e dua vata tiko ga na vakadua na itukutuku. Ko beka na yasana vanua, e kena ka mai sota vata kei iratou na wekadou mai Lomaviti, Lomaiviti, keitou na veitacini, keitou mai qitora keitou na timi Lomaiviti, ni oti na noqu vuli mai na University ni Rewa. Tou mai tu i Rewai, tu neitou nana. Gauna ya sa qai mai sema tale kina na veiwekani vata kei ira na wekada mai Lomaiviti. Ratou mai qito ratou timi ni yasana. Me yacova sara na mai kavetanitaka tiko a gole vei au, o Kalisto Tunaulu. Vakakina ko gole sara vei au o Beniamino Soso. Rau qo rau lai qito sara vua na timi ni Suva, lai trial sara noqu taciqu ya. Io, ya beka na isema sa qai mai kaukaua, e vaka ra sa qai na so mai na Kalou Viti sa nanuma tu ga ni o keitou kai Lomaiviti, e ta qai keitou kai Cakaudrove, tiko na dra mai Macuata, keitou vakavinaka kina ni oya beka na veiwekani sa qai mai sema vakalevu. Levu mada na turaga ni Viti, au sega ni kila, sa levu na gauna era sa dau biuti au tu ga vaqo me viritaki au tu ni so na loma ni lovo, so na bera ni veitalanoa. Io, au sa vakavinaka kina. Ni levu tale ga na wekaqu ra gone Lomaiviti keimami vuli vata mai Matavatucou. Vaka me qai sema tale vakavinaka na veiwekani. Ko beka ga ya weka. Sa totoka, totoka vakaoti. Vica qo ratou na nomu old boys mai Matavatucou ra vakabula tiko mai qo, bula vinaka, Jone Tuiqali, dou bula vinaka na sema tiko mai Australia. Totoka vakaoti na veitalanoa e mai wasei tiko nikua. Kena isema ni veiwekani. Keirau sa qai veitalanoa tiko ga qo kei naita Sili Lomalagi, mai Natialoa, mai Nairai. Dua na ka ga e cavuta tiko o koya, ni oti ga na nona vakamacala, tukuna tiko ga o koya, o keda eda dua ga na matavuvale, me vaka vaka tiko mai na nona tukuna, nona italanoa, e. Dua na ka na veiwekani kei na isemasema vata ni veitalanoa. Na veiwekani, ena veitalanoa e caka tiko ena vatavata oqo. Tekivu mai na yabaki sa oti, na neitou a tekivu gole yani ki na yasana o Lau. Sema lesu tale mai e vica na veiwekani ya ki Naitasiri. E levu ra sema tale tiko mai Ra. E levu ra sema tale tiko mai Tailevu, e. Sa totoka dina ni da raica na veitalanoa vaqo, e vaqaqacotaka, e, na veiwekani. Vaka tale ga kina na italanoa makawa ya mai Vanuaso, kei ratou na wekadatou mai Somosomo. Ni bula, ni bula vinaka na wekada mai Vanuaso, kevaka so ni vakarorogo tiko mai, keimami sa vakabula sara tiko yani vei kemuni taucoko sara. Vaka tale ga kina vei kemuni na sema tiko mai Somosomo, mai Taveuni. Vinaka, vinaka vakalevu na rogoca tiko na kaci kei na nomuni rogoca tiko na veibulagoci totoka ni nona vakadidike na wekada mai noda vulagi tiko ena yakavi vinaka nikua. Ena vuku ga ni nodaru veitalanoa na taro ga e tiko ena nomu cakacaka ni nomu as a land valuer, e? O ni sa tekivuna mai ya na nomuni a cakacaka ena nomuni cakava nomuni vuli na land management. Ia ka sa mani o laki gole ena tabana ni cakacaka as a land valuer. Rawa ni vakamacalataka mada vei keimami what role se cava e cakava mada e dua e vakatoka me land valuer. Au kila ni o ni sa wasea mai vakalalai loma ya, dua tale na ka o ni veitomani. Io, sa vinaka vakalevu weka. Ia na cakacaka ga vaka land valuer se land valuation, so na kena yaca vakaperitania, vakaAmerika na appraiser. Au kila ni tu na kena vuli ga ina School of Land Management, USP. Tiko tale ga na veikoronivuli New Zealand, Australia, era qarava ya. O koya na program ya se na tabana ni vuli ya, na land valuer e raica ga na cakacakataki vakafika ni qele. Vata kei na kena manage-taki tale ga na assets ka ra dau vinakata se gadreva o ira na daunifika, o ira na daunifika, o ira na accountant, na nodra cakava na nodra balance sheet. Vakakina o ira na cakacaka na baqe, na nodra dau issue-taka na mortgage, me na kena sagai me caka na development, tara na vale, se loan na tamata me develop-taka na nona assets, na nona resource. E dau gadrevi kina na valuation. E tiko tale ga eso na ituvatuva vaka eso na property era dau taukeni tu va koma va tolu se levu na tamata era nodra tu na property ya. Dau rawarawa tiko so na tu ga na joint tenancy, e dau rawarawa sara, baleta gauna ga ke joint tenancy ga o tagane kei na yalewa, o ira na veiwatini, sa mate ga e dua, sa automatic ga na kena transfer na property vei koya na surviving member. E dau tiko ga na bolebole vei ira na property ko ra common ownership, ya, via le va le lima tu era taukena tu na property. Vakabibi tiko vei keda na iTaukei, era qai dau sini caka tu na will. Na will ni sa dua e leqa me lako vei cei na nona share se nona will o koya, se me ratou voli, e. Ya dua na qai vei kemuni na valuer. Ya ni kemuni cakava na cakacaka, e dau levu na documents sara kemuni na gadreva me kemuni raica. Na siga mate kina, e sa so na levu na, mai na noqu experience ena vanua au curuma mai. So sa dau oti tu e 10 na yabaki, 20 na yabaki, e viavia 10 vata na yabaki sa qai dau caka me gadrevi. Me gadreva na matanitu ni se na public trustee se na matanitu e pasitaka na qele qo, ena gadrevi tale e dua na valuation. Me sa lai caka na valuation, ena gadrevi me keitou lesu tale ena 20 na yabaki sa oti, na cava na value ni property qo, 20 na yabaki sa oti. Baleta ni a sini caka tu e dua na will, ya dua na malumalumu levu, e dua na bolebole levu, vakabibi tiko vei keda na iTaukei, ira na wekada na Idia, ira na veiwekani tale eso era sa tu na noda vanua o Viti. Ira sa dau cakava, sa dau matata sara tu na ka qo, na will. Sa mate ga, sa bera ni mate, sa dau volai rawa tu na will. Koya rawarawa kina. Koya beka e dua na bolebole levu e tiko. Kena karua beka ni bolebole au sa vakaraitaka tiko mai cake ya na nodaru imatai ni veitalanoa, na kena caka na inventory assessment ni assets kece. Baleta vakabibi vei keda na iTaukei, ni noda qele eda taukena tiko vakamataqali, sega ni dua ga na tamata. Vakavo ga ke o sa lisi, rawa ni qai dua tiko nomu qele. Ia na vuna e ka bibi kina meda cakava na inventory asset, da cakava tale ga noda land trust. Land trust, era ni ratou na loya, era ni na kila vinaka na land trust, na kena mada mai dua ga ratou le tolu se le va me land trust, me ratou tiko vei ratou na kaukauwa ni vatulewa ina noda qele. Me ratou veitalanoa kina kei na NLTB. NLTB na recognize taka ga na land trust, ni sega ni recognize taka tale e dua tale ena taudaku ni land trust. Baleta levu na gauna eso na tamata so vei keda na mataqali sa dodonu ni via veitalanoa tu ga vata kei na NLTB, vale dua tu ga. Ena rawarawa vei iratou na NLTB. Sa levu na ituvatuva tiko na kena dua na concept ko na caka tiko mai o wekaqu o Varanava tiko mai Tailevu. E tukutuku vinaka, ka vinaka na cava na nodratou concept ni Yavutu Trust, ka vinaka, o koya me NGO tiko. Io, NGO me ni recognize NLTB, sega sara tu ga ni recognize na NGO. Vavo ga ke tiko na land trust, e dua na land trust e kabi tiko na NGO ya. Sa na NLTB na recognize taka ga na land trust. But NLTB na noda trust na taukei ni qele. So na ka lai vaya, na qai veivakararamataki tiko kina. Era ni da kila vinaka na iTaukei. Na role na land value, o koya ga ya, ko ga sa vakaraitaka. Assess taki ga na value, vakabibi na mortgage, security, valuation, balance sheet, kena caka ya, cakacakataki vakafika, vakabibi na compensation, vakacaca ni qoliqoli, vakacaca ni qele sa tauri me compulsory acquisition. Nona role tu na value, me dau advice tu kea ka cakacakataka. Io, ko dua na bolebole levu ko tiko kina ya, ko tu ni so na vanua rau mai sema kina na wai vata kei na qele. Baleta ni tiko ratou na marine biologist, ratou raica na yasana, kei tiko keitou na tabana ni qele, na Land Valuer, keitou raica cakacaka ni qele. Sa dua na vanua ya rau sa mai sema kina qo me laurai kina cava na rawa ni cakacaka, cava na methods e tiko me ganiti Viti. Baleta sa tiko na vei methods e tu na veiyasai vuravura. Au vakaraitaka tiko ya, e noqu sasaga tiko me kauta mai e dua na model vinaka. E noqu nanuma me rauti Viti. Ia na qai vakatau, baleta ya ni vaka tu ni research ga. Ena qai vakatau ga vua na matanitu e veiciqoma, sega, qai ya na keda na biuta ga na noda research, vaka ga ni cakava, eda cakava ga dua na ka, baleta noda nanuma tiko na noda vanua lomani o Viti. Vinaka. Sa emeni, donu vinaka, donu sara ga. Ko sara ga ni suka i muri, tomana tiko ga na nomu vakadidike, da sega ni tu ni kila, na veitabayabaki sa tiko qo i matada, na veivakadidike kece eda dui cakava, e tu dina na kena yaga. Ko gona kina, keimami vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni, Paula, na nomu solia tu na nomu gauna, mo cakava tu na vakadidike qo, e? Bitiviti tu mai, mo laki tu qo i Niusiladi, ia na kena yaga ena sega vakadua ni vakabekataki, ena yaga lesu tale ki vanua. Vinaka vakalevu. Ni mai tini tiko ga na nodaru veitalanoa vinaka na siga nikua. Tiko beka ga eso na nomu ivakasala, vakauasivi dua, au sega ni dau guilecavi ira tiko vakalevu na itabagone. Vuqa vei ira na itabagone era dau vakarogo tiko mai ena noqu ivatavata. Kevaka tiko so na nomuni vakasala vei ira na wekada, vei ira na itabagone vuku ga qo ni tabana ni vuli kei na toso ki liu. Dua nomu vakamacala i kea. Isa, vinaka vakalevu marama, au kila ni kemudou na taumada kece tiko noda vakasala ga vei ira na gone, ira na noda gone ra gole tiko mai, na gone tagane, gone yalewa. Sa i koya ga meda na kauta i ke meda na tu vata, da cakacaka vakaukauwa. Na imatai ni ka noda gadreva, da tiko noda interest. Na ka levu sara na ka ena gadrevi me caka na research meda vanua Viti, na vanua Viti. Sega wale ga na tabana ni qele, na tabana ni waitui, o ira na scientist, o ira na vuniwai, kece na mataqali vuli sa tu na vanua Viti. Au diva wale ga ni da na veiliutaki na vanua Viti. Mera veiliutaki vakayalomatua na gauna oqo, mera solia na veika oqo vei ira na noda tamata tu mai Viti. O ira sega wale keda na iTaukei, o ira tale ga na wekada na Idia ka ra sa kila tu ni sa na vanua era mai sucu kina o Viti. Era noda veivuketaka na kena sagai me tarai cake na vanua Viti, me rawa ni vanua qaqa, vanua vakarautaki koya vinaka, baleta ni veiraurau tu na resource. Da sa bera ni yacova na 1 na milioni na keda population, sa da tasere, sa da tevu tasere wavoki tiko. Koya sa noqu vakasala tiko vei ira na muri tiko mai. Da yalomatua vakalevu, da yalomatua, na rawa ga noda na kilai Jisu Karisito vakavinaka, noda lotu vakavinaka, noda ciqoma ni sa i Jisu na iVakabula, mai mate, mai buna, tucake tale, vakoti na kauveilatai, me bokoci noda ivalavala ca. Au noqu vakabauta weka tu ga i kea. E vakadeitaki au tiko na yasana ya. Baleta ni ya sara ga sa noda ka tudei, se noda vatu tudei na iTaukei na gauna oqo, meda vakaukauwataka na noda veikilai vata na Gone Turaga o Jisu Karisito. Baleta na qai muria ga na nona iyatu na kena vo, e vaka e tukuni tiko o Maciu na 6:33. Au vakasaqara e liu na nomu matanitu kei na kena yalododonu. Au na qai solia mai ke kena ikuri na veika kece ga oqori. Au vakavinavinaka ni ya vei keda na iTaukei, keda lako tu mai, sega ni dua vei keda e sega ni rogoca na tiki ni Vola Tabu ya. Eda tuberi kece mai na Vola Tabu ya, tuberi mai na vakavuli vaKarisito. Sa i koya na cakacaka vakaukauwa, na dina, yalomatua, koya na bula vakaveitalia, da veilomani vakalevu, da tu vata, cakacaka vakaukauwa. Sega ni dua na ka na rawarawa tu ga, eda na tu ga, eda na ka ni sa na rawa mai. Dina ni sa mai boko laivi noda Fijian Affairs Scholarship, da kua ni yalolailai kina. Vei au, koya tu na e bolei au na tikina ya, baleta au sega ni yalolailai, au tukuna na Kalou ga ena solia tu vei au na yalo ni cakacaka. Na vakaraitaka na lako mai ke, na mai cakacaka tu ke au vuli tiko. Dua na bolebole levu, noqu cakacaka tu ke weka, au dau masi vakalailai na Christchurch qo. Gauna ni sereki, gauna ni vuli. Ia sa tiki tu ni noqu cakacaka, au ni matai ni au private tiko. Au tukuna, Turaga, vinaka vakalevu. Baleta qo e tini noqu cakacaka. Masi vakalailai, na so na gauna ratou kola mai, vo tu ga beka ga e 5 na aua sa sega ni dua mai cakacaka. Mai vei ira na cakacaka tudei sa ra qiri mai vei au. Vakacava, o ira mai job? Au tara, au ciqoma. Mai, sa ra ni lako. Ia gauna na ivakarau ni da tiko vei keda na iTaukei, baleta meda cakacaka vakaukauwa. Ia au sega ni ka vou vei au. Baleta au a vakaraitaka tiko na imatai ni gauna na drill ya se ratou cakava noqu momo mai vei au ina koro. Yadra mataka lailai, loga niu, vili niu, cici niu. Vakina noqu nei, noqu qaravi tiko noqu momo i Davuilevu, dau yadra mataka lailai. cakava na tekivu vakasigalevu taubale. Ia sa tiki kece tu ni drill vei keda na taukei, e. Koya na tikina vaya vei kemuni na gole tiko mai. Ni kua ni guilecava ya. Vata ya na drill bibi sara. Drill vinaka meda dau muria. Vata ira na noda nau, ira na tukada. Era dau lomani keda tu, ia dau soli vei keda so na drill vaya meda, ra kila tu ira ni da na sotava mai so na gauna dredre i muri vaka oqo. Lako vata na kana kuita, lako vata na iqou, so na gauna lako na ivacu. Ia da sa ciqoma, baleta ya ni tikina na noda veiqaravi ira na wekada. Ia sega ya, ko a sega ni mai tu na vanua oqo. Vanua sa mai yacova toka noqu vakadidike. Vakakina tale ga ira na vei na taukei kece eda kila era sa tu qo. E vakabibi o ratou na wekada tu mai Lomaiviti. O ratou na sa mai professor tu qo ena University ni Ceva. So na professor qori na FNU. O Masajoli Veitayaki, o Nabobo. Ira qo era saga mai dua na gauna, era sega ni tu ga, era sa lai yacova na vanua, era struggle tale ga mai. Sa koya beka ga na noqu vakadre vei kemuni na noqu itokani, ira na luvei keimami, ira se muri tiko mai. Baleta ni lakolako qo, kemuni na cava na lakolako qo, kemuni na mai tomana. Ia sa ka bibi ga mo vakadeitaka tiko sa dua ga noda nuinui levu. Sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito, meda na vakararavitaka tiko na noda. Vinaka. Sa totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara na veivosa momona mai wasea vei keimami nikua, na nomuni vosa ni vakadre, totoka vakaoti, kamikamica, vakaciriloloma tale ga, na bibi ni noda dau rai lesu, e? Meda kakua ni guilecava na noda itekitekivu. Na dredre eda sotava, na tau ni uca, na taubale, na vevaka na dredre o sotava mai na nomu tubu cake mai, e? Na nomu se cauravou lailai, vakavinavinaka tiko vakalevu ira na turaga veiwatini, Reverend Doctor Epineri Vakadewavosa, vaka tale ga kina vei Radini Titilia Rawale Vakadewavosa, kila rau vakarorogo tale tiko ga mai na tiki ni gauna oqo, vakavinavinaka sara kina vakalevu ena vuku ni veisusu vinaka. Ka sa tu sara ga oqo, sa vakaraitaki tu oqo na yaga ni veisusu oqo. Da marautaka vakalevu ena nomu yalodina tu ena cakacaka cava ga e takoso mai vei iko mai Niusiladi, o ciqoma ka o cakava. Ia oqo da qai raica oqo, da qai vakadinadinataka oqo na nomu, o sasaga tu vakavuli o as a private student, e? Sa totoka dina, e ka ni bolebole vei ira na yalolailai tu beka, e se sega beka noqu curucuru, sega ni dua ena tokoni au. Ia raica oqo, dua na ivakaraitaki vinaka oqo, na nomu wasea mai na nomu itukutuku nikua, ni o sauma tiko ga vata kei iko nomu curucuru, o cakacaka tiko, vuli tiko, kevaka sa rawa vei Paula Raqeukai, ena rawa tale ga vei ira. Totoka vakaoti. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, ni bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, au kila ni vica na wekamuni o ni sa cavuta nikua ena nodra veitokoni mai na nomu tubu cake mai. Oqo sa kena gauna kevaka e so vei vakabula vei ira mai Viti, kevaka tale ga kina vei ira na veiwekani era liga ni veisusu. Oqo sa kena gauna mo vakabula kina vei ira. Isa, io, vinaka vakalevu weka. Matai ga na vakavinaka levu tiko na marama na watiqu, ka ni na vakarorogo tiko mai o Asinate, sala bula vakakina ratou na vei luvequ tiko mai Tacirua, ke ratou na qai sarasara tiko beka na gauna i muri, se ratou sarasara live tiko mai. Vakavinavinakataka tiko nodratou bula, nodratou yalodei tiko, vakabauta tiko na Kalou, ia na kemuni tu veiveiwaki, vakavinavinakataka tiko nodratou bula. Vakakina na vugoqu, o Pula Sena, sala bula, vakavinavinakataka tiko na nona bula. Ratou na veiwekani kece mai Waciwaci, veiwekani mai Nabouwalu, era mai na qai vakarorogo tiko. Sa vakavinavinakataka tiko na veikautaki, na veilomani. Dua na ka meda na tudei tu mai kina na gauna oqo, ni sa tiko sara na gauna i muri, gauna ni vakiotioti. Sa i koya meda sema vakavinaka tu ga vua na Kalou na Turaga. Koya ga na noda inuinui ena veigauna oqo. Vakavinavinaka tale tiko ga vei rau noqu momo, na veisusu mai, na veisusu o momo Epineri Vakadewavosa, Doctor Epineri Vakadewavosa, vakakina o Nei Titilia. Vinaka vakalevu na veisusu vinaka. Au kila ni sega ni ka rawarawa, da vakavinavinaka vua na Kalou na nona ivakarautaki. Vakakina tale ga noqu momo, o Rusiate Tunaulu, na vakarorogo tiko mai. Na veisala ni gaunisala bibi, gaunisala ni veivakavulici. Eratou dau vakavulici au kina. Au vakavinavinaka vua na Kalou. Me rawa ni na tudei kina noqu lakolako. E so na vakavuli mana era vakaraitaka vei au na veigauna sa oti. Sa vakavinavinakataka tiko na nodratou bula, na veisusu vinaka lako mai. Dina ni tu so na noqu malumalumu, au na kerea tu na nodratou veivosoti ena gauna oqo. Noqu momo tu tale ga mai na koro, o momo Ja, sa vakavinavinakataka na nona bula. Vakakina na nona kuini, Tiko sara beka mai Waiqele, mai Labasa. Vakavinavinakataka tu na nodrau veisusu ka veitokonitaka na noqu vuli. Vei ira kece sara na noqu momo mai Lakeba, mai Natuvu, o ratou na yasana vei na noqu ta, sega ni guilecavi iratou, mai na tokatoka Niudamu, Vuli Niudamu, ena koro Lakeba, ena mataqali o Vulidrugu, na yavusa Vulidrugu. Vakavinavinakataki ira kece. Kila ni na rarama ni Kalou da sa tiko kina oqo, da vakavinavinakataka na bula. Eda sega ni kila na ituvatuva ni Kalou, na veivakarautaki. E mysteriously na nona cakacaka. Da vakavinavinaka tiko kina na nona veivakadeitaki tiko. Ira kece sara na kena baravi vakaveiwekani na vanua o Saqani, na kena colo, Valavoni, Nadogo kei Nacula. Kena qai vakarorogo tiko na veiwekani, au sa vakavinavinakataki kemuni tiko na yakavi nikua. Sega ni guilecavi meu na vakavinavinakataka tale ga na lotu Wesele, na vanua au susugi cake tu mai kina, na noqu se ka lailai, au qarava tu na noqu ka ni vuli, au a lako tu na noqu momo, au a tu vakacakacaka mai Belize City mai South America. Ena vica na yabaki au vuli tu mai kina ki West. Sa dau mai sema tu ga vua na valenilotu i na Methodist Church, dau qaravi tu kina na ka baleta noqu curucuru. Vakavinavinakataka tiko na nodra dau veitokonitaka na vuli. Ia au sa kila ni tuvatuva ni Kalou, sa na vakavinavinakataki ga, vagolei ga na vakavinavinaka vua na Kalou. Taura tale ga na gauna vinaka vei kemudrau weka, kei na vei nomuni lewe ni vale. Au kila ni au tukuna tiko ga na imatai ni gauna, e sega ni ka rawarawa vei au, baleta au a dau vakarogoca tu mai na nodrau dau kidra ni sa biuti au na yacaqu i loma na turaga ni Samoa, turaga ni Gau. Qai tukuna vei au ni sa tu sara tu ga i loma na yacaqu, sa sega ni vasu. Ia au sa taura na gauna vinaka oqo vei kemudou na turaga kei na marama ni Lomaiviti, na veiwekani. Dou sa mai vosota tu nomudou program, dou vosa ga kina na turaga ni Lomaiviti. Sa mai keitou mai vosota tu na turaga ni Cakaudrove. Ia au kila sa sega ni vakacalaka ya, sa gauna vakalou, gauna vinaka, gauna ga ni noda saga meda veitokonitaka na vinaka, da toso vata na kawa iTaukei na vakauateitaki ni gauna oqo, meda veilomanitaka, e vinaka me bula na noda vanua o Viti, meda veilomani sara vakalevu na iTaukei, da cakacaka vata. Tu na bolebole, na ka kece a lako tiko oqo na veimatanitu lako tu, da masulaka ga. Ka sega ni dua tale na kena ulubale. Da masulaka ga, me biuta vua na Kalou na kena iwali. Keda ga meda cakacaka sara ga vakaukauwa. Sa i koya beka ga na vakavinavinaka, ke so tale na weka au guilecavi ira na bogi nikua. Tou na weka au kece sara mai Lakeba, tou na yasana vei noqu ta, tou na yasana mai Dogotui kei iratou na noqu ganequ kece, o Dikoila, o Sabina, o Matini, vata kei Repeka. Na vanua dau vakarorogo tu mai kina. Vakakina rau na tuakaqu, o na taciqu, o Tunaulu, o Ben, Soso, vata kei Rusi. Au sa vakavinavinaka tiko na veikauwaitaki, na veilomani. Na veilomani vakalevu. Vakakina rau na tuakaqu, tiko tale ga na luvei noqu momo, o Taniela, o Peceli Balekoroicau, vata kei iratou na ganequ mai na yasana ya, kei na noqu momo ya, o Nai. Sa vakavinavinakataka tu vei kemuni. Tou na yasana vei nona Nai, Kalabu, vakavinavinakataka na nodra bula ni dau veikauwaitaki tu. Mori, Joeli, talatala qase mai Nausori, sa vakavinavinakataki kemuni. Tou na sema mai Neioti mai Kadavu, vinaka vakalevu na dau veilomani. Sa i koya beka ga ya weka, vinaka vakalevu sara. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Keimami sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemuni mai Christchurch. Au kila ni draki sa draki driwadriwa. Liliwa sara tiko ga na draki mai Niusiladi Levu. Ia, au kila ni ira na weka mai Kadavu era na masulaki kemu tiko yatu. O me toso vinaka na nomu vuli, na nomu sasaga. Vinaka, vinaka vakalevu sara, keimami marautaka sara vakalevu. Vakabula sara tiko vei ira kece na veiwekani mai Lakeba, mai Saqani, mai Nakelikoso, mai Natuvu. Au kila ni rogo sara tiko yani qo na vakaveitalanoa qo vei kemuni taucoko sara. Vakavinavinaka sara vakalevu na tiki ni gauna oqo. Vei iratou na wekadatou mai Lomaiviti, sa mai nodatou vulagi na turaga ni Cakaudrove oqo. Sega ni vakacalaka na tiki ni gauna oqo. Au kila ni sema sara tiko mai na wekadatou mai Australia, o Saki. Veitogavi turaga naita, o ni sega ni druka na turaga ni Cakaudrove oqo. Ciqoma na nomudou bolebole, sa tu sara tu ga qo loma ni ring. Vinaka vakalevu. Vinaka. Isa. Sa keitou loloma sara tu yani vakalevu noqu weka. Vakanuinui vinaka. Loloma sara vakalevu vei iratou na veitinani mai vale, vei iratou kece na vuvale mai Vanua Levu, mai Kadavu, mai Lau. Tou qai veitaratara tiko. Sa donu, vinaka vakalevu sara weka. Ia, vinaka, ia, moce mada, vinaka.